Akka tessuli temlilit gar la JSK akked terbaɛt n tmurt n Tunes, l'AS Soliman, timlilit amicale, bien sûr, i d-yellan ass-akini deg usensi La Cigale, dinna i yella unnar anda urarent, match amical akkenni, c'est le deuxième match amical i turar la JSK dinna akked temlilit s trebbuyaɛ n Tunes. Donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-wwin am nutni, am twansa, donc, wwin-ten-id deg uḥric amenzu, deg uḥric wis sin ur d-yelli ara kra. D ayen i d-yerran lwelha, bon, tamezwarut, la composition, l'équipe i d-ikecmen, ma tebɣam ad as-id-nefk akkagi, d akken Yusef Bouzidi, asleɣmay n la JSK, yesselɛeb un maximum de joueurs, yessekcem-iten, yembaddal, llan wid am Geṭṭal, yessufeɣ-it, umbeɛd iɛawed yerra-t-id, u iɛawed yessufeɣ-it. Ad d-nawi un peu plus de détails dqiqa fell-as. Donc, voilà. Deg uḥric amenzu, akka tettwalim, ikcem-d Raḥmani, Neccaṭ, Geṭṭal, Dris, Suyad, capitaine, Ben Dawed, Buxencuc, Bumecra, Buɛaliya, Berkan akked Reǧǧam. D wigi i d-ikecmen deg uḥric amenzu, d nutni i d-ikecmen le 11 entrants, akken s-qqaren. D acu kan, deg uḥric amenzu, yeffeɣ Geṭṭal di dqiqa tis 32, yekcem-d Mɛemmri, yeffeɣ Dris, yekcem-d Ayt Ɛetman di dqiqa tis 41, yeffeɣ Ben Zayed, Bumecra, yekcem-d Ben Zayed di dqiqa tis 40, yeffeɣ Berkan, yekcem-d Mwaki di dqiqa tis 40. Iswiyen yewwi-ten-id, bien sûr, akka tettwalim, Berkan di dqiqa tis 8, akked Buɛaliya di dqiqa tis 43. D acu kan, la communication n la JSK tesɛa le défaut, ur d-qqar ara l'adversaire i lweqt i d-yewwi iswi-ines. Normalement, ad t-id-awin, ulac fell-as, mačči d lɛib, mačči d lɛib, mais c'est de l'information, il faut informer, ad d-inin i lweqt i d-wwin iswi-yakini, bac ad t-iẓer le public, c'est tout, ulac fell-as, d acu yellan lɛib, surtout c'est un match amical, ulac fell-as, ur neẓri ara ma yella l'AS akini, donc, Soliman i d-yewwi iswi amezwaru, umbeɛd la JSK tigalizi-d, u tigalizi-d, umbeɛd terbeḥ, neɣ d la JSK i d-yewwin iswi amezwaru, tigalizi-d terbaɛt n l'AS Soliman. Voilà, d acu kan neẓra, donc iswi i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 8, ad yili akken d-kecmen kan wwin-d twansa iswi amezwaru, axaṭer juste après xedmen-d ana lmeɛna-s uqbel imahat-nsen i d-wwin iswi-yakini. D ayen imahat yedistabilizen cwiya Bouzidi, yetqelleq, axaṭer ibeddel i la défense, ibeddel Geṭṭal, isekcem-d Mɛemmri, ibeddel Dris, ikcem-d Ayt Ɛetman. Voilà, donc, dès la première mi-temps, et la deuxième mi-temps, aṭas les changements i yexdem Bouzidi, muqel u tesnid acḥal les changements i yexdem la seconde période. Ɛemran yessekcem-it-id deg umkan n Reǧǧam, Matuti yessekcem-it-id deg umkan n Buɛaliya. Ah, twalam, ttuɣ Matuti, finalement, yekcem-d, yessekcem-it-id deg umkan n Buɛaliya. Bellac yekcem-it-id deg umkan n Buḥkak, Suyad deg umkan n Ben Dawed, Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ. Voilà. Neccaṭ, donc, Geṭṭal yerra-t-id akkagi di dqiqa tis 46 dinna. Donc, umbeɛd, di dqiqa tis 54 yekcem-d Ɛemric deg umkan n Ayt Ɛetman, di dqiqa tis 63 Ayt Salem yessekcem-it-id deg umkan n Buxencuc, di dqiqa tis 81 yessekcem-d Muxtar deg umkan n Geṭṭal. Voilà, voilà, voilà. Donc, la JSK terbeḥ timlilit-ines akkagi, deuxième match amical-ines i tikkelt tis snat. Donc, tura tteddun-d les matchs nniḍen, bien sûr, les matchs amicaux nniḍen, aniwi, atni les matchs amicaux i d-itteddun, tamezwarut, ass n 21 ɣuct akini, lmeɛna-s, gar-aneɣ 4 ayyam, ad telɛeb terbaɛt la JSK akked terbaɛt iwumi qqaren l'AS Ariana. Donc, ad d-tili dima akka di lḥala-yakini ɣef 4 d uzgen, deg unnar, mebla ccek, usensi La Cigale dihina di Tabarka, di tmurt n Tunes. Umbeɛd syenna, xebber déjà la JSK belli ad d-rzun ɣer Tunes tamaneɣt, la capitale, ad rzun ar dinna, xaṭer tebɛed lǧiha-ina, xaṭer tura akka Tabarka tqerreb-d Lezzayer, tqerreb-d les frontières algériennes ar ṭṭerf, pratiquement attan i ṭṭerf akk-ya. Donc, ad d-rzu ar dinna, sɛan deux matchs déjà programmés, balak ad d-rnun wayeḍ, ɛla ḥsab Bouzidi, yezmer lḥal ad s-id-rnun match nniḍen, wis setta, mais sin déjà programmés. Wikini ad ilin qessiḥit, acuɣef? Xaṭer amezwaru ad d-yili ass n 3 septembre contre le club n Bizerte, donc le 3 septembre, deg unnar Chadli Zouiten, grand stade, donc, Igaruraren. Umbeɛd ass n 5 septembre, uqbel ad d-uɣalen s yiwen wass, azekka-nni ad d-uɣalen, ad d-rzun, donc, uqbel ad d-rzun, ad uraren akked Club Africain. Club Africain yettwassen, c'est vrai, mačči d Club Africain zik, xaṭer tura, di Tunes, l'Espérance de Tunis akked l'Étoile du Sahel yettdominin aṭas le championnat n Tunes, mais Club Africain, ça reste akka, d isem akka am JSK i tmurt n Tunes, yettwassen Club Africain, c'est vraiment un club mythique tmurt n Tunes, yis i d wara turar la JSK, donc c'est deux noms de choc, le choc des civilisations. Le football, hein. Voilà. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ akkagi, wwiɣ-d kan l'essentiel. Donc, akka d-nniɣ, Ḥend, c'est une bonne victoire, c'est une bonne victoire, ça rassure. Déjà, le fait terbeḥ akkagi, on espère kan, imi ara d-taweḍ la compétition diɣenni, ad rebḥen akkagi. Ladɣa dagi Tizi Uzzu, xaṭer iɣeblan akk n la JSK iseggasen-agi iɛeddan, c'est le mauvais démarrage n la compétition. Iḍ ilindi, la catastrophe. Ilindi, ma tecfam, setta temliliyin, texṣer-itent dakini d'affilée, tin ɣer tin, tin ɣer tin, mi heblen les fans, nnan-as d acu-t wayakini. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ ara d-nini ɣef temlilit akini, l'AS Soliman, donc, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, c'est un bon résultat pour la JSK, d ayen imahat ara irassurin diɣenni imḍebbren techniques akked imḍebbren nniḍen, bien sûr. Le mercato, apparemment, yeḥbes, ulac acu i d-iffɣen d ajdid, d acu iqerreb-d, tqerreb-d taggara-ines, ma yella ad d-tawi kra la JSK, ce sera peut-être l'occasion gar-aneɣ kra n wussan ad d-ibin kra, ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad wen-t-id-nawi, nekkni aql-aɣ nettabaɛ kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, ttawil akin YouTube, ttawil n TikTok, tura yella uya TikTok, yella Facebook, nekkni on préfère YouTube, YouTube, d acu kan, ayen i yi-tɛejbeɣ aṭas i d-ikeččmen yid-neɣ, i d-ittɣiman yid-neɣ, malheureusement, am akken ẓẓay fell-asen, ẓẓay fell-awen, ad d-txedmem cwiya les j'aime, ma txedmem akkenni afus-nni j'aime, ad s-txedmeḍ kan akka, c'est tout par rapport au travail i d-nxeddem, lexbarat i d-nettawi, c'est ama d lebɣi ad d-ɛiwnem au moins s les j'aime akkenni, acuɣef? Xaṭer ma d-txedmem akkenni j'aime, ma ara tpartajim, ça va aider la diffusion n leqdic-nneɣ. Lmeɛna-s, ticki ara d-nawi quelque chose d ajdid, ad ken-in-yaweḍ, ma tabunim dɣa, dès que ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa d ajdid, ad ken-in-yaweḍ signal belli yella ujdid. Yella ujdid, yella la chaîne flan, surtout ticki d la JSK, a wen-in-iceyyeɛ un message akkenni, un signal belli yella la chaîne flan, il a diffusé, neɣ il va diffuser, neɣ il y a un direct ɣef lḥaǧa-ines. C'est pour ça, d lɛali ad txedmem, ma tebɣam, si vous voulez être informé, hein, j'aime, bac akken pour être informé au bon moment, dès que yeffeɣ-d kra, ad ken-in-yaweḍ belli yella kac ḥaǧa di la chaîne flan, ruḥet ad twalim. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, xedmut j'aime, tabunim, partagiwt la vidéo, partagiwt le lien, bien sûr, voilà. Ma d ayen nniḍen, bien sûr, kul yiwen akken yeffeɣ fell-as, bien sûr, on n'oblige personne, d acu wid iwalan belli leqdic-nneɣ il est utile, ça ne vous coûte pas, ad txedmem, twalaɣ wwḍen, ɛeddan 100 i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ, jusqu'à présent, il y a 22 j'aime, 22 j'aime, quand même, hein. Surfet-iyi, ttaḍsaɣ, bon, c'est pas, c'est dans l'intérêt, akken qqaren, dans l'intérêt de l'information, nekni ccɣel-nneɣ, ɛla kulli ḥal, nekni wakini d ccɣel-nneɣ, nwulef ad d-nawi lexbarat akken nufa ad t-nexdem, ad t-nessiweḍ, tanemmirt i wid i ɣ-d-yettenkurajin. Llan wid i d-ttemlileɣ dagi la ville, nhedder, nettqeṣṣir yid-sen, donc ça nous encourage, hein, ça nous rassure belli il y a des gens qui nous respectent, qui apprécient le travail-nneɣ. Tanemmirt-nsen, tanemmirt-nwen, wi kunwi déjà le fait ad teqqimem, ad twalim les directs-nneɣ, akk ayen d-nettawi, donc, c'est avec plaisir i d-nettɣima. Balak kan ad d-awiɣ kra isallen nniḍen i yeɛnan surtout timeɣriwin d wayen i d-yettilin sya u sya, tamezwarut, ḥemmleɣ ad t-id-ɛiwdeɣ, axaṭer leḥwayeǧ-akini, c'est utile diɣen i wid ad d-yeqqimen yid-neɣ, balak ur slan ara, llant, surfet-iyi, ttilint tmeɣriwin, ça peut être utile i yiwen yebɣa ad iruḥ ad iwali timeɣriwin, ladɣa i tudrin, akka am tmeɣra n tbexsisin ara d-yilin ass n 31 akini, donc, ass n 31 n ɣuct akini, di taddart n Lemṣella, i tɣiwant n Ilula Umalu, Ilula Umalu. Ad terzum ar dinna, d tameɣra, ad d-twalim taddart, leɛbad, ils accueillent bien les gens dinna, c'est formidable, daɣen ttruḥun di tudrin imxalafen, ttemlilen-d lɣaci, voilà, u diɣen ad d-tɛerḍem tibexsisin, ad d-taɣem, ma tebɣam ad d-taɣem tibexsisin, dinna balak ad tafem un bon prix. U diɣen ad twalim d acu n nnuɛ n tbexsisin yettilin akkit i tmurt-nneɣ, axaṭer ttdukkulent-d akkit ar dinna. Tis snat, ass n 29 ɣuct akini, Rabeḥ Ɛaṣma ad yecnu yiwen, un gala de solidarité di Atlantis Beach Boukhlifa, di Bgayet, anda idrimen ara d-jemɛen i le gala-yakini, ad ten-fken d lemɛawna, ad ten-ifek d Rabeḥ Ɛaṣma ara yecnun, balak ad cnun wiyiḍ yid-s, mi teffeɣ-d l'information fell-as, ad yecnu, donc, idrimen-nni d lemɛawna i wid i tḍur tmes i yeḍran deg unebdu-yakini, di tama n Bgayet, surtout, akked wanda nniḍen. L'essentiel, c'est un gala de solidarité, i waya ad d-smektiɣ kan wid, d anaẓur Takfarinas d ayen i yexdem deg usensi neɣ umi qqaren Atlantique deg Uqbu, wi ad d-inna netta yecna 3 yyam dinna bac ad yejmeɛ idrimen n lemɛawna i wid i tḍur tmes dihna, c'est de bonnes actions. Dɣa uqbel kan imi d-mmektaɣ Aqbu, Aqbu nutni ttheggin iḍelli tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, terbeḥ tarbaɛt n militaire, l'équipe militaire deg unnar n Ḥidra, 2 yiswiyen ɣer 1. Ula d nettat terbeḥ diɣenni ass n 23 ɣuct tarbaɛt n Nehd, c'est des matchs amicaux, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ deg unnar n l'OPOD deg Uqbu. Uqbel aya, terbeḥ terbaɛt n la JSK, la réserve, 1 yiswi ɣer ulac, dima dihna deg Uqbu. Donc, ula d tarbaɛt n Uqbu tessefraḥ. Ass-akini di Tifilkut, deg Ililten, ad tkemmel tazrigt tis sebɛa n wussan umezgun Bubakur Maxux di Tifilkut, win yebɣan ad yerzu dihna, ffɣent-d les vidéos, d ayen vraiment yesseɛjaben, wid iḥeddren dinna, la comédie, les comédiens, vraiment tturaren amezgun akken itlaq. Nwala kra n les vidéos akkagi, ɛejbent-aɣ, yeɛjeb-aɣ leqdic i d-yellan dinna. Ad smektiɣ di lfutbol, ad uɣaleɣ ɣer lfutbol, donc la FAF ass-akini, dayen wid yebɣan ad d-ikin les candidatures, ass-akini ɣef 4 ad tili teɣleq la liste, neɣ les listes de dépôt de dossier, ass-akini, nesla kan gar wid ara d-yikin, yella surtout Iɣil Meẓyan, d yiwen umyurar meɛrufen, yexdem la liste ula d netta bac ad d-yiki, bac ad yuɣal président de la FAF, akked yeɛni avec un bureau fédéral, wid ara d-yikin yid-s. Dima di lfutbol diɣenni, donc la Super Coupe d'Afrique ara d-yilin ass n 15 septembre deg unnar ugellid Fahd n l'Arabie Saoudite, di Ṭṭayef, tamdint n Ṭṭayef. Donc dinna ara turar l'USMA akked l'Ahli. Donc la Super Coupe d'Afrique. Ma terbeḥ-d l'USMA, ad tawi yid-s 300 000 n dollars, 300 000 n dollars. Ma texṣer, ad tawi quand même 200 000 n dollars. C'est des occasions à ne pas manquer. L'USMA terbeḥ, terbeḥ. Terbeḥ, déjà terbeḥ la Coupe d'Afrique, terbeḥ idrimen, ad d-ternu dakini, donc c'est une bonne chose. Ou malgré ça, ilaq normalement la société qui gère l'USMA, ilaq ad tewwet kra ad d-tekkes deg idrimen akini, ad tefk i le CSA. Le CSA d netta i yettfinansin, i yettbeddaden ɣer wayen yeɛnan les autres catégories. Parce que la SSPA, les clubs professionnels, teṭṭef aya le football. Les catégories de football, c'est vrai, qwant les catégories, mais le CSA, d netta i yettaṭṭafen le hand, le judo, la boxe, matala, d wayen nniḍen. Donc, ilaq ad tewwet lǧib, ad tefk cwiya i le CSA. Malheureusement, nekkni, c'est le contraire i iḍerrun. Ad d-truḥ une subvention i la wilaya pour le club. Mais c'est destiné, les subventions, normalement, elles sont destinées pour les activités sportives nniḍen. Nekkni, ttawin-tent la SSPA, d nettat i yettawin, déjà uqbel, akka i tḍerru, c'est pas normal, mbeɛd les catégories-nni, wid yebɣan ad yexdem la natation, les champions ara d-yeffɣen i la natation, i tazzla, deg winnat, ulac, ur sɛan walu. C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, les SSPA football, ilaq ad rebḥent, ad qelbent anda ara d-rebḥent, les subventions ad qqiment deg winnat. Ma d lexlaṣ ara xellṣen le CSA, ad xellṣen par rapport à logo-nni le club, la JSK par exemple, le logo-ines, les couleurs, l'histoire-ines, le patrimoine-ines, xaṭer ixeddem di lfayda n la société-nni. Donc c'est le minimum à payer. Akken teẓram, yella-d lxilaf di Lmuludya n Lezzayer, ɣef wayakini yella-d lxilaf deg winat diɣenni, amek s-qqaren, i l'USMA, yeḍra-d wayakini, yesɛa Rebbi dayen msefhamen, apparemment, le CSA yettawi lḥeqq-is, akken d-yenna lqanun, point à la ligne. Donc, voilà, d lɛali ad xedmen akka. Ad fakeɣ kan peut-être awal ɣef, imi d-nehder ɣef tbexsisin, tibexsisin umbeɛd ttuɣalent d tazart, tazart ad d-tili tmeɣra n tazart, donc, n Bni Maɛuc, di Bgayet, ad tili gar 12 arma d 16 Tubeṛ. Markiwet-tt si tura, ad truḥem ad terzum ar din, tazart n Bni Maɛuc, waqila d ayen icebḥen s waṭas, d ayen lɛali. Wwiɣ-d zgelli awal fell-as, nekni tamurt n Leqbayel zik, zik, asmi telluẓ ddunit, asmi ulac kullec, imezdaɣ tteklen ɣef tazart, tteklen ɣef temẓin, tteklen ɣef yirden, yettaǧǧan-ten akk i twikini deg winnat, deg ikufa, akufi, akufi, voilà, d widak i d les frigidaires n zik, dinna i ttaǧǧan akk lɣella-yakini, plus zzit, zzit jemɛen diɣen i zzit, d waki i ttafen i teswiɛin n ccedda, ladɣa di ccetwa, akken ulac d acu yezmer ad d-yawi menɣir ayakini, d lmal i ttrebbin sya u sya, i s-iɛacen di tmurt n Leqbayel, umbeɛd ttruḥun znuzuyen, bien sûr, znuzuyen zzit, znuzuyen tazart, znuzuyen timẓin, i tmura nniḍen, ttruḥun, ttawḍen ar Wehran, ar kul mkan ttawḍen ɣur-s, znuzuyen, ttɛicen s wayagi, ttaɣen-d leḥwayeǧ diɣenni, lɣella syenna ttuɣalen. Donc la fête de la figue ad d-tili di Bni Maɛuc, anda mazal dinna bedden apparemment ɣer tneqlin-nsen. Donc c'est l'occasion ad iruḥ ad d-iwali. Ẓriɣ kan yiwen ubrid, nekni dakini, tettaweḍ-aɣ-id deg les marchés dakini, ttawin-aɣ-id tazart, ttawin-tt-id i la Syrie. I la Syrie i d-ttawin tazart. C'est vrai, llan Leqbayel-nneɣ dinna, yeɛni, d nutni yewwin nneqla ar dinna, imahat. Ttawin-aɣ-id tazart ar dakini, ɣer les marchés, ttwaliɣ-tt tazart truḥ-d di la Syrie. Eh ben, alors que tura tella tazart, anda tzemreḍ dakini, amer xeddmen tazart, zik xeddmen ṭṭraḥi, ttuqamen, tura yecba-d Rebbi ɣabent akk leḥwayeǧ akini, mi balak i tama n Bni Maɛuc, yella lǧiha n Bgayet, imahat llan imekwan anda xeddmen ṭṭraḥi akkagi, donc, anda zemren, amek i s-qqaren, la production akini, zemren ad tt-zzenzen ar berra, ad tt-ssiwḍen i tmura. Déjà Leqbayel-nneɣ ur ḥwaǧen ad aɣen leḥwayeǧ am tikini i tmura n berra, di Lkanada, anda bɣun ilin, c'est très important leḥwayeǧ akini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, ffɣeɣ cwiya le sujet le football, d lɛali ad d-nawi akka de temps à autre ɣef leḥwayeǧ akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, taswiɛt ɣef leǧwahi n 9, ad nredifuzi l'émission kan, ḥaca ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ad d-nawi en direct, mulac ad nredifuzi kan l'émission akini i d-nexdem akkagi tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.